Se oroboti ururikiranu gukwana boigo asegeti kya Gusii Stadium Ezekiel Machogunigo agania bagusi gutwara chimbwa chingia gotika korwana na gochamo iro kwene kyobwa mateburo bya ubura chiko kinya magendero anene ase orogongo rwa Gusii aniga yakwana chinga kibo gagendrete kwarigania igoro yo gocha kumura iwense ase orogongo rwa Gusii chitariki 24 cyomotienyo yega ugatatu kinko batebinga tobaba fumribu toremerrani umugusi umanye tumundagatenga ngatari ngensembe ya simbe koraba ndurwanje ino bungwana gose tutigeta bye nebikori biri nkorora kimwatinde kakendo ranga chiombe kya sambiru marandora etabigete abangere bawaka chinkubi abana bagokora ibikori gete ngoguminga erine rieteri yako twagusiribe ninde tayari kubwaterana pamoja na His Excellency pamoja na ba MCA baitu bons pamoja na bachumbe baitu lakini ende bongo baretange uyora atame ona makosa na macho bono nya kwareti rumundu komatenga endagire yo Excellency utamana endo ansaya utafanya nini president ne chechega ntura 24th yo Excellency na gotebia mupango pamoja na baheshimiwa baitu tupange kiagara turarugu kianjari tukerio toche Rongo University ase project yane tuigore kuruo tocha ngore ngitwe gwana naye nga aba MCA ntobanyore nafasi at that level baenge china na His Excellency the President, members of Parliament the same kuruo nabagere baete umugambi mbaigete 1% iga toko genda umuntu bagukwana no umuntu gete bategetamoge ono galende gaki kisokuru cyitu kirikiraire no mugusi no mungaini ntintoko baba ngaini nento nyora